Smai, Llion ydw I, a dwi'n gweithio yng Canolfan Bedwyr ym Mhrifysgol Bangor. Dydy hi ddim yn hawdd iawn i mi sôn am un arwr, achos mae gen i lawer iawn o arwyr. Mae gen i arwyr y myd cerddoriaeth, y myd llenyddiaeth, y myd gwleidyddiaeth, a mae gen i arwyr yn yn nheulu hefyd. Ond dwi am sôn heddiw am arwr o fyd chwaraeon. A dwi wedi gwisgo'r crys yma mwyn eich helpu chi i ddyfalu pwy. Mae'n chwarae pêl-droed dros Gymru. Mae'n hoff iawn o chwarae golff hefyd. Ac ar hyn o bryd mae o'n byw ym Madrid ac yn chwarae pêl-droed dros Real Madrid. Ie, Gareth Bale. Ond fel y gwelwch chi, Cymru sy'n dod gyntaf i Gareth bob amser. Mi gafodd o i eni yng Nghaerdydd, ac mi ath o i'r ysgol uwchradd yn yr Eglwys Newydd, Caerdydd, i'r un ysgol ar yr un cyfnod a y chwaraewr rygbi Sam Warburton, a hefyd y seiclwr enwog Geraint Thomas. Mae Gareth wedi chwarae dros Southampton, Tottenham a Real Madrid, ac wedi chwarae 83 o weithiau dros Gymru, a sgorio 33 o goliau dros ei wlad, sef y nifer ucha o goliau gan unrhyw chwaraewr. Ac wrth gwrs, mi nath Gareth Bale serenu yn ystod pencampwriaeth Ewro 2016, pan nath Cymru yr holl ffordd i'r rownd gyn-derfynol. Ydy, mae Gareth yn arwr mawr i mi. Helo, Lowri ydw i, a dwi'n gweithio ym maes polisi iaith y Canolfan Bedwyr. Fy arwr i ar hyn o bryd ydy Jacinda Ardern, sef Prif Weinidog Seland Newydd. Mae hi wedi bod yn Brif Weinidog ar y wlad ers 2017, a pan ddaeth hi'r swydd am y tro cyntaf, hi oedd yr arweinydd benywaidd iengaf yn y byd. Rwan mae hi'n arwr am ei bod hi'n arweinydd llwyddiannus. Da ni wedi clywed yn nad oes na achosion o Covid-19 yn Seland Newydd erbyn hyn. Ond mae hefyd yn arwr oherwydd y ffordd mae hi wedi bod yn arwain i gwlad yn ystod y cyfnod anodd yma. Mae hi'n sicr yn gallu cyfathrebu yn effeithiol. Mae ei negeseuon hi yn glir ac yn gyson. Mae hi yn ddifrifol, ond mae hefyd yn gallu tawelu pryderon. Ac yn bwysicach na dim efallai, mae hi wedi dangos llawer iawn o gydymdeimlad efo pobl Seland Newydd. Mae hi'n braf iawn gweld arweinydd benywaidd yn llwyddiannus a hefyd yn arwain yn ei ffordd ei hun. A dwi'n gobeithio'n fawr i bod hi'n ysbrydoliaeth i nifer o ferched ifanc sydd yn meddwl mynd i mewn i wleidyddiaeth maes o law. Felly dyna pam mae Jacinda Ardern yn arwr i mi ar hyn o bryd. Iawn dda. Stefano Gazali ydw i a dwi'n gweithio fel chadmerydd technolegau a systemau yn yr uned technolegau iaith yng Canolfan Bedwyr. Fy awyr i ydy Sir Tim Berners-Lee, sydd yn gwyddonwr cyfrifiadurol, a mae o'n awyr i fi achos fo oedd y person oedd wedi creu y wefan gyntaf yn 1989 pan oedd o'n gweithio yn CERN. Hefyd, mae o wedi arloesi yn y maes technoleg, a mae o'n meddwl bod y yn pwysig i pawb a bod pawb gan hawl i defnyddio y we. Mae o ddim yn hoffi pethau fel digital exclusion, a mae o'n pennaeth o'r World Wide Web Foundation, a mae o'n cyfarwyddwr o the W3C, sydd ydy y World Wide Web Consortium. Mae o wedi graddio o Prifysgol Caeredin, a roedd o wedi ysgrifennu web clients gyntaf o yn 1990.
dim byd arall really i dweud, ond mae o'n hoffi rhoi pethau allan a cod a gored, a hebddo fo, byddwn ni ddim yn medru wneud pethau fel hyn. Mae o wedi arloesi yn y maes cyfrifiadurol am blynyddoedd, a heb gwaith Sir Tim Berners-Lee, bydd pobl ddim yn defnyddio we fel maen nhw'n defnyddio fo heddiw. Diolch am gwrando i fi. Helo, Sian Esmor dyn enw i, a dwi'n gweithio fel tiwtor iaith yng Nghanolfan Bedwyr. Fy arwr i ydy Manon Steffan Ross. Rwy'n mae Manon yn berson creadigol iawn. Mae hi yn ysgrifennu llyfrau, mae hi yn ysgrifennu dramâu, a hefyd mae hi'n gerddor proffesiynol yn ysgrifennu ac yn canu caneuon. Mae hi'n byw yn Hywyn yn yr hen Sir Feirionnydd, efo'i 2 fab a'i cath fach newydd nhw. Mae Manon wedi ysgrifennu dros 30 o lyfrau i gyd, rhai i blant, i bobl ifanc ac i oedolion hefyd. Ac mae wedi ennill nifer o opera dros y blynyddoedd, gan gynnwys Llyfr y Flwyddyn, Gwobr Tir na Nog, Bedair Gwaith, a hefyd 2 o brif opera yr Eisteddfod Genedlaethol, sef y Fedal Ddrama a'r Fedal Ryddiaeth. Mae Manon hefyd yn ysgrifennu colofn arbennig iawn bob wythnos yn y cylchgrawn Golwg. Dwi wrth fy modd yn darllen ei gwaith hi. Mae hi'n aelod o'r grwpiau Blodau Gwylltion a Steve Eves a rhai pobl. Mae Manon yn arwr i mi achos mae hi wedi llwyddo i fod yn awdur proffesiynol drwy gyfrwng y Gymraeg, a gwneud hynny yr un pryd ac mae hi yn magu 2 o fechgyn. Ar ben hynny, mae hi hefyd yn berson annwyl a charedig iawn. Helo, Elen Davies dwi, a dwi'n diwtor iaith yng Nghanolfan Bedwyr ym Mangor. Fy arwr i ydy Malala. Mae hi'n dŵad o Pakistan yn wreiddiol. A pan oedd hi yn yr ysgol ym Pakistan, daeth y Taliban a dweud mai dim ond bechgyn hogia sy'n cael addysg yn yr ysgol a dim merched o gwbl. Roedd Malala yn drist ac yn flin iawn am hyn. Ac mi nath hi siarad efo pawb am y peth a dweud, dydy hyn ddim yn deg. Mi gafodd Malala ei saethu yn ei hwyneb am siarad. Roedd hi yn yr ysbyty am amser hir iawn. Roedd hi yn sâl yn wael iawn yn yr ysbyty. Ond, daeth hi allan, a mae hi heddiw yn siarad am ferched sydd ddim yn derbyn addysg. Mae Malala wedi ennill gwobr heddwch Nobel hefyd, sydd yn anhygoel, achos mae Malala yn ferch ifanc iawn. Mae Malala yn arwr yn fy marn i, oherwydd ei bod hi yn ferch anhygoel o ddewr, yn gallu siarad yn ardderchog ac yn barod i siarad dros ferched bach sydd ddim yn cael addysg mewn gwledydd fel Pakistan. Helo, Catrin dwi'n gyfieithydd yn yr uned gyfieithu yng Nghanolfan Bedwyr. Heddiw yma dwi'n mynd i siarad am fy arwres, Catrin o Ferain. Gafodd Catrin i geni yn yr unfed ganrif ar 15 yn Sir Ddinbach, dwi'n meddwl. Ac mi gafodd hi 6 o blant, nath hi brodi 4 gwaith, a mae yna sôn yn dweud bod hi wedi cytuno i brodi un o'i gwir ar y ffordd i Gnebrwn y cwr diweddara. Roedd hi yn noddwr y beirdd, sy'n golygu bod hi yn ddynas ddylanwadol iawn, fel un ddynas gefnog, ond y rheswm mae hi yn arwres ydy, dwi'n meddwl bod o ddim poeni ryw lawer be oedd bobl yn feddwl ohoni hi. Ac hefyd mae'n anghyffredin iawn i eblaw am
Frenhines Elizabeth gyntaf, so mae'n angyffredin iawn i ddynas fod yn fwy adnabyddus neu gŵr neu gwir yn y cyfnod hwnnw yng Nghymru. Beth bynnag, dwi'n meddwl bod mwy o bobl yn gwybod yn gyfarwydd efo'i henw hi nag ydyn nhw efo enwa i gwir hi. A hefyd, wrth gwrs, dwi'n rhyw ama allan mod i wedi cael yn enwi ar ei hôl i. Does gen i ddim wedi bod 4 o wir, diolch byth. Na, 6 o blant, diolch byth. Ond, ia, dyna pam dwi'n siŵr o'na rhyw lyfr amdani hi ddod allan yn yr 80au. Dwi'n gyfarwydd hefo gweld ei llun hi, ac oeddwn ni'n gynnu fi ddiddordeb yn hi oherwydd hynna. Wedyn, dyna fo. Diolch yn fawr. Helo, fy enw fi ydy Gorwel Roberts, cyfieithydd yng Canolfan Bedwyr. Dwi ddim yn credu mewn arwyr. Ers talwm, mae yna grŵp o'r enw The Stranglers yn canu can No More Heroes Anymore. No More Heroes, No More Shakespeareos. Ond dwi wedi dewis arwyr heddiw, a hwnnw ydy Marcus Rashford, peldroediwr ifanc croenddu, sy'n gwisgo crys rhif 10 Manchester United. Dwi'n dilyn y tîm ers o'n i'n hogyn bach, a welish i rioed beldroediwr yn sefyll dros ei gymuned, y Manceinion dros bobl llai ffodus a thlawd, fel ddaru Marcus yn ddiweddar. Mi nath Marcus, y fynta'n gwisgo, crys rhif 10 i United, o'r fodi Boris Johnson sy'n trigo yn neg stryd Downing i newid polisi cymdeithasol Lloegr a rhoi prydau ysgol am ddim i blant tlawd dros wyliau'r ha, fel mae Llywodraeth Cymru'n wneud. Beth bynnag, a'r Alban o ran hynny. Mae'n wych o beth. Mae'n dangos bod yna fwy chwaraeon na bling ac arian mawr, ac mae'n dangos beth sy'n bosib. Felly, nad dwi'n credu mewn arwyr, Marcus Rashford ydy fy arwyr i heddiw. Diolch am y cyfle.